Dominica trigesima per annum. Salvete fratres, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eque as lexio sancti EVANGELII secundum marcum. In illo tempore, proficiente Iesu de Jericho, et discipulis eius et plurima multitudine, filius timei Bartimeus, cecus, sedeva diuxtavia mendicans, cui cum audisset cuia Iesus Nazarenus est cepit clamare et dicere Fili David Iesu miserere mei et cominavantur ei multi ut taceret ad ile multo magis clamavat Fili David miserere mei et stans Iesus dixit vocate illum et vocante cecum dicentes ei Animequeior esto, surge vocate, cui proiecto vestimento suo, exiliens venit ad Iesum. Et respondens ei Iesus dixit, quid vis tibi faciam? Cecus autem dixit ei, ravoni ut videam. Et Iesus ait ili, vade, fides tua, te salbum fecit. Et confestim vidit, et sequebatur eum in via. Verbundomini. En aquel tiempo, al salir Jesús de Jericó con sus discípulos y bastante gente, el ciego Bartimeo, el hijo de Timeo, estaba sentado al borde del camino pidiendo limosna. Al oír que era Jesús Nazareno, empezó a gritar, Hijo de David, Jesús, ten compasión de mí. Muchos lo regañaban para que se callara, pero él gritaba más, Hijo de David, ten compasión de mí. Jesús se detuvo y dijo, Llamadlo. Llamaron al ciego, diciéndole, Ánimo, levántate, que te llama. Soltó el manto, dio un salto y se acercó a Jesús. Jesús le dijo, ¿qué quieres que haga por ti? El ciego le contestó, Maestro, que pueda ver. Jesús le dijo, Anda. Tu fe te ha curado. Y al momento recobró la vista y lo seguía por el camino. Palabra del Señor: Cay erjontai eis yerijo, cay autu apo yerijo, kai ton <coughs> mazeton autu, cay oglu, timayu, bartimayos, tiflos prosaites, ekatheto para tenjodón. Κάι ακούσας ότι Ιεσούς χω να τσαρενώσαι στην, έρχσα το κράτσαιν καί λέγαιν «Χουιέ, Δαουίτ, Ιεσού, ελέεσον με». Κάι επέτειμον αυτο πολλοί ηχεινά σιωπέση, χωδέ πωλό μάλλον έκρατσεν «Χουιέ, Δαουίτ, ελέεσον με». Κάι στας χω Ιεσούς έιπεν «Φωνέσατε ούτων» καηφωνούσιν των τυφλών λέγοντες αυτό, «Θάρσεϊ, έγαιρε, φωνέισε». Χωδέ από αποβαλών το χυμάτιον αυτού, αναπαιδέσας έλθεν προς τον Ιεσούν, καί αποκριθέης αυτό ο Ιησούς έιπεν, «Τι σω ήθελε εις πογέσω». Χωδέ τυφλός έιπεν αυτό, «Ραβούνι, χει να αναβλέψω» και ο Ιησούς είπεν αυτό, ο υπάγε, επίστη σου Και ο ανέβλεψεν και εκολούθει αυτό εν τεχωδό. Ο λόγος του Κυρίου. Δόμινος Βοβίσκουν, Βενεδίκατ Βος ομνίποτες Δεύς, Πάτερ ετ Φίλιους ετ Σπίριτου Σάνκτους. Αμήν. Βενεδίκαμος Δόμινο, Deo gracias.